Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ čekčuka s lbaṭaṭa. Ad wen-d-mleɣ isufar ad theggim, ad teḥwiǧem. Ad teḥwiǧem xemsa tmellalin, rḍel n ṭumaṭic n tḥebbuyt ad t-tṛapimt. 600 gram n lebṣel, ad t-tgezmemt akka d imecṭuḥen. Tlata tfelflin, akka, ad t-tgezmemt. Taqerrut n ticcert, ifelfel aberkan, lemleḥ, zzit, yakk rḍel lbaṭaṭa yeqlin en petits dés akkagi. Voilà. Tura ad nesseww. Ad tuqmem zzit deg umeqli. Ad teddmemt, ad teqlimt lebṣel-nni. Ad teqlimt alma yefsi, yefka-d aman yeqqel. Tura mi yessellaw ciṭṭaḥ akka ki lebṣel, atan yebda la iqelli. À petit feu bac ad iḍelq i waman-is ad wwen. Ad ternum ticcert. Ternum ifelfel-nni n leḥlu. Ad ten-txelḍem akka. Kul ad ten-teǧǧem daɣen alma wwan, wwan tlata-yagi. Sima yewwa dahi lebṣel yakk d ifelfel-nni i yessexten ɣer dahi, ad d-ssewweɣ daki, ad d-qliɣ ṭumaṭic. Ad uqmeɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur. Ad d-qliɣ ṭumaṭic weḥd-s. Wakken ad teqli mliḥ mliḥ, mbeɛd ad tt-rnuɣ s ifelfel-nni d lebṣel. Cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Ad tt-qliɣ tura dagi weḥd-s. Tura mi teqli ṭumaṭic-agi, tecreḍ yak teqli. Ad d-ddmeɣ, ad tt-kkseɣ, ad d-serseɣ lebṣel-nni akked ifelfel. Atnin wwan. Uqmeɣ-asen lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, atan yewwa. Tura ad d-rreɣ ɣer daki ṭumaṭic-agi, ad tt-id-rnuɣ. Akka ki teqli weḥd-s. Ur tettaf ara iman-is amek ara teqli, lukan i tt-qliɣ netta d lebṣel akkak. Tura mi tt-qliɣ weḥd-s, ad tiẓid weḥd-s, ad temlil tura daki. Ad s-ternum daɣen lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa. Ad ten-teǧǧem wazal 5 dqayeq neɣ 10, iwakken wa ad yekcem deg wa. Lbaṭaṭa-agi ad teḥmu, ad tekcem di ṭumaṭic akka. Ad teǧǧem tura ad teṭṭexṭex akka cwiṭ. À petit feu kan. Atan tura rẓiɣ timellalin, xemsa tmellalin-nni d awen-nniɣ. Rniɣ-asen-d 100 grammes ufermaǧ, waki ma yella ssama, nekkini bɣiɣ kan ad t-uqmeɣ. 100 grammes ufermaj. Ad as-rnuɣ yiwet n fromage frais-agi. Kunwi ma yella tesɛam yelha, ça donne un bon goût. Ma ur tesɛam ara, c'est bon. Ad as-ternum cwiṭaḥ n lemleḥ, axaṭer fermaj déjà yesɛa. Ad t-nexleḍ s ubatteur. Ad ddmeɣ tura amexluḍ-nni xelḍeɣ, mellalin d ufermaj, ad t-smireɣ akka sufella. Kullec yewwa. Ad wwent kan tmellalin akka kan. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww tura. Ma yewwa, ad wen-t-id-zikneɣ tura di tqedduḥt. Tura čekčuka. Ad wen-d-ɛemreɣ amursu ad twalimt. Atta čekčuka unebdu, lqut xfifen, atta s lbaṭaṭa, s winnat. Ata. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, ssarameɣ ad tt-tɛerḍemt parce qu'elle est très bonne. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne n Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.